Mira kanitha yao na agura mutharaba wa JCM nekira muthuri uyu wetagwo Murage na Murage ni muthuri mwega na Murage ri ukima mucii era mukagu arore ka we complete si Murage ni mzee mzuri. Murage ni muthuri mwega ani nyendete mwanake uyu muno ithi mutio ni nyendete Murage na Murage ni tugukuhoera Ngai muno nigetha aguteithie urugame na wihande na ndirokite gwaku kambuni na ndirakwira na tukihoya mahoya kiria we urabatara Ngai akwehererie no andu makurigiceirie metuaga ni arata no mayuirwo ni wiru muno na muceraga nao na murianagira nao no ngoro-ini matikuonagia no ngoro-ini ni maturagwo muno no riu hau urathire hau Ngai ni agukugacirithia ho and believe me na tondu natuire matua ma anjirire njuge twari na wainaina etigo wainaina Murage aranjirire tagatira kanitha ringi na aranjira onake ni ona mahitia make na ndiramwira mwana uria wetagwo the prodigal son mahitia matiari make mahitia mari gwitigithukania na the source na noe mundu uyu Ngai amurathimire maguta-ini o mariku amagirire o gatundu uyu itana iria ciothe ikomagirwo kwa Miriam ni mundu warehire na niwe wanjuririe ingika atia ndathimo ngimwira thio cerere mutumia wa ndigwa ndio nigo twarikagia nyumba ya Miriam akirehe itanda ciothe cia goro muno na Ngai witu akimurathima Murage tondu Ngai ni akwendete Ngai arogiria tu ndukone uru na agikona uru mbere yaku agakuhitha acoke tu aguteithie ona kaba wikare we wika no ture we murathime. Praise the name of the Lord. Kana tiguo thi mundu ti mundu mwega tageithia andu aya no here muri andu ega njitagwo Murage kindu kimwe nguga ucoka o gatundu njuge Bishop augire ndukeo ni gathiruka bururi wothe na ndina witukio ni kathiruka bururi wothe ni njui auma Ruraya ni aguka kumuonia na ni aguka kuhingura kioneki kiria muonete kuma December mweri 18 twagire na ni twahirirwo ni nduka itu no kuhirwo ndikoragwo njitikitie guthiranie thaici turaria nduka iyo na ni thiru na ina stoko factory itu ni thiru na ina stoko haria thutha wa Nibs College a big shop HQ itu iria gusupplyira county ciothe 47 gutiri mundu mataukuona nduka gwikinya December we uri Mombasa we Mombasa road we winyanyukie ivuri handu hothe niki tondu twathondekire HQ itu na ithondeketwo ni andu mari guku he Brayo ni we uraitaga mahiga he DV wa metals na anake ake aria mabundithagio ni muthe nio makite factory iyo he na aria mekite thitima guku no mekirire ku a cleaning wa gutheria after nduka iyo yathira arehirwo no Bishop thaici turugamite kiria ngumwira Gen Z ni muroria wira na mukenda wira muno no mistake ni muratera andu chance aria mabatie wira ta thaici ndires andu makiria ma 50 kana 70 no turaoka tukamuoya mugatera andike marari na chance ya kuona wira mabatie wira riria ukuria wira tondu tukuheana kahinda kau urie wira ukimenyaga ni ubatie wira nigetha ndugatere chance mundu ubatie wira tubatie andu a sales akoni uthomeire sales na wi kanitha ka JCM ni nyu tukwamba kwe priority na bemwe Bishop woka tukanira chance ciothe iria twina cio cia wira makiria mandu 100 acoka tumwite muke murie na muke na marua kindu kiria uthomeire na Ngai ni aguturathima Bishop bacoka ntukwa
Nituraririe na Murage. Nilikuwa kwake kwa ofisi na Mungu amembariki na ofisi maridadi sana. Nilikuwa kwake na tukaongea na Murage. Na nikamwambia anichukulie vijana 50 aria mangienda guthomera guturaita na riria makarikia nie ndimagurire tools o mundu athie agaturagira haria kwenda agithia hau ndirabangire wega na Murage aranjira every 3 months arioyaga andu 10 marikia tukamahe certificate magathie na githia hau ti hega anake akwa agucinirira Devi thengio aria mwe tuthomithagia kanitha eno macinirire mararikeirie kothi yao kwa Murage. Murage aretikira wira marute wira nake na riu anake acio wona ndacoka nitukumahe macini ciao cia welding na tumahe capital mathie magacinagirire ta andu aria angi. Si hapo ni pazuri? Wapo wapi hao vijana? Hebu wasimame hao vijana. Wako wapi? They were 10. Wanakuwa ni vijana 10 wale tulisomesha welding. Ate ugana hinya. Turare na gasherehe kuu matina hota gukira. Murage aliwapea mbuzi jana, walikuwa na sherehe ya kufungua kumaliza huko inaitwa ya mafundi. Sasa hawakuweza kukuja. Anake acio 10. Ndacoka machine ciao twi nacio. Tumahe machine grinder, nguo cia gwikira na tumahe mbeca. Mathie makambiririe wira Devi Oyagi. Nani anaweza penda kujua welding hapo? Nani anaweza penda kosi ya welding? Haya, ngojeni madege basi mkuwe pilot. Amen. Na Murage ni wega. Nidona mukuhe guku. Eko Grace mukuhe. Akabi mukuhe. Kaya ima. Ameenda wapi Grace? Riu akiuma na gwenda akumuhoera wira he Murage. Aire tukaune karite thina muno Murage. Nene weka ire tukau. Ugatware kwi Murage. Murage ona kafoka he wira wa guthambagia kuu mena andu a Wainaina. Kana gubanga ite ku kaire tukaune karite thina muno. She was about to end up in depression. Na tiga kauma. Na nigode mwera ruine aina athi. Na nie ne gubangite ore ndi muonire hana na Murage oka ndanyitithania wa. Waya. No ne jone tukubanga nawe. Kaire tukautu. Ono kodo na na ndora muthomete sales ni mugona ndungu no yo kuonwo nigetha ona tukimatwara kwa Murage tutikamatware to ne JCM tumatware to ne andu mathomeire kana tiguo tiguo tumatware to ne andu mathomeire. Asante sana Murage na ne njui ne tuguthie handu after this twaragie tiguo Ngai akurathime na riu ukinderie ona eno ona kurura uria gwakurehe iguru. Praise the name of the Lord. Si hapo ni pazuri. Amen. Ndio niwaletee neno la Mungu. Nilikuwa nimesema Murage atasalimiana. Ningependa kuwashukuru wote, watu wote kwa sababu ya wale walitupeleka Kangema. Tulikuwa Kangema on Friday na tukawa na wakati mwema. Kina mama walioenda pale. Hebu kama ulikuwa Kangema simama. It is also always good to celebrate people and to appreciate them. Kama ulikuwa Kangema simama. Hebu pigieni hawa watu makofi mazuri. Hao watu na kikundi kingine cha wamama ambacho hakiko hapa leo, kuna mahali walikuwa wameenda, walinijulisha. Tulienda na tukatawaza pasta wetu. Kanisa letu la Kangema ni kanisa maridadi sana na tukarudi. Wale pia tulikuwa nao Githurai on Tuesday. Kama ulikuwa na sisi Githurai on Tuesday, hebu simama. Kama ulikuwa Githurai na sisi, if you were in Githurai on Tuesday, simama pia. Hebu pigieni hawa watu makofi mazuri. You know, the spirit of compassion imetusaidia sana. Thegio muno wa Irogo ashiko thegio wa Wagatifa. Ni tondu wa wira uria mwarutire kuruga kuu kumenyerera atumia aria twari kurora andigwa na andu aria mojetio ni nduthi. Mlifanya kazi mzuri. Mofa, asante kwa sababu ya kutuma timu yako. I am so happy. Ngai witu aro murathima na Ngai witu amwike maundu mega na muthie na mbere na ngoro iyo ya kuiguanagira tha na Ngai witu ni ari murathimaga.
Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo leo niko na furaha sana kwa sababu ya maombi yenu mazuri. Mira kanitha yao na agora mutharaba wa JCM nekira. Muthuri uyu wetagwo Murage. Na Murage ni muthuri mwega. Na Murage ri ukima mucii era mukagu arore ka we complete. Si Murage ni mzee mzuri. Murage ni muthuri mwega. Ani nyendete mwanake uyu muno. Ithu mutio ni nyendete Murage. Na Murage ni tugukuhoera Ngai muno. Nigetha aguteithie urugame na wihande. Na ndirokite gwaku kambuni na ndirakwira. Na tukihoya mahoya kiria we urabatara Ngai akwehererie. No andu makurigiceirie metuaga ni arata no mayuirwo ni wiru muno. Na muceraga nao na murianagira nao no ngoro-ini matikuonagia no ngoro-ini ni maturagwo muno. No riu hau urathire hau Ngai ni agukugacirithia ho. And believe me, na tondu natuire matua ma anjirire njuge twari na Wainaina etigo Wainaina Murage anjirire agatira kanitha ringi na aranjira onake ni ona mahitia make na ndiramwira mwana uria wetagwo the prodigal son mahitia matiari make mahitia mari gwitigithukania na the source na noe mundu uyu Ngai amurathimire maguta-ini o mariku amagerire o gatundu uyu itana iria ciothe ikomagirwo kwa Miriam ni mundu warehire na niwe wanjuririe ingika atia ndathimo ngimwira thio cerere mutumia wa ndigwa ndio nigo twarikagia nyumba ya Miriam akirehe itanda ciothe cia goro muno na Ngai witu akimurathima. Murage tondu Ngai ni akwendete Ngai arogiria tu ndukone uru na agikona uru mbere yaku agakuhitha acoke tu aguteithio na kaba wikare we wika no ture we murathime. Praise the name of the Lord. Kana tiguo thi mundu ti mundu mwega tageithia andu aya no here muri andu ega njitagwo Murage kindu kimwe nguga gucoka o gatundu njuge Bishop augire ndukeo ni gathiruka bururi wothe na ndina witukio ni kathiruka bururi wothe ni njui auma Ruraya ni aguka kumuonia na ni aguka kuhingura kioneki kiria muonete kuma December mweri 18 twagire na ni twahirirwo ni nduka itu no kuhirwo ndikoragwo njitikitie guthiranie thaici turaria nduka iyo na ni thiru na ina stoko factory itu ni thiru na ina stoko haria thutha wa Nibs College a big shop HQ itu iria gusupplyira county ciothe 47 gutiri mundu mataukuona nduka gwikinya December we uri Mombasa we Mombasa road we winyanyukie iburi handu hothe niki tondu twathondekire HQ itu na ithondeketwo ni andu mari guku he Brayo ni we uraitaga mahiga he DV wa metals na anake ake aria mabundithagio ni muthe nio makite factory iyo he na aria mekite thitima guku no mekirire ku a cleaning wa gutheria after nduka iyo yathira arehirwo no Bishop thaici turugamite kiria ngumwira Gen Z ni muroria wira na mukenda wira muno no mistake ni muratera andu chance aria mabatie wira ta thaici ndires andu makiria ma 50 kana 70 no turaoka tukamuoya mugatera andike marari na chance ya kuona wira mabatie wira riria ukuria wira tondu tukuheana kahinda kau urie wira ukimenyaga ni ubatie wira nigetha ndugatere chance mundu ubatie wira tubatie andu a sales akoni uthomeire sales na wi kanitha ka JCM ni nyu tukwamba kwe priority na bemwe Bishop woka tukanira chance ciothe iria twina cio cia wira makiria ma andu 100 acoka
tumwite muke murie na muke na marua kindu kiria uthomeire na Ngai ni aguturathima bishop bacoka ntukwa nituraririe na Murage. Nilikuwa kwake kwa ofisi na Mungu amembariki na ofisi maridadi sana. Nilikuwa kwake na tukaongea na Murage na nikamwambia anichukulie vijana 50 aria mangienda guthomera guturaita na riria makarikia nie ndimagurire tools o mundu athie agaturagira haria kwenda agithia hau ndirabangire wega na Murage aranjira every 3 months arioyaga andu 10 marikia tukamahe certificate magathie na githia hau ti hega anake akwa agucinirira Devi thengio aria mwe tuthomithagia kanitha eno macinirire mararikeirie kothi yao kwa Murage. Murage aretikira wira marute wira nake na riu anake acio wona ndacoka nitukumahe macini ciao cia welding na tumahe capital mathie magacinagirire ta andu aria angi. Si hapo ni pazuri? Wapo wapi hao vijana? Hebu wasimame hao vijana. Wako wapi? They were 10. Wanakuwa ni vijana 10 wale tulisomesha welding. Ate ugana hinya. Turare na gasherehe kuu matina hota gukira. Murage aliwapea mbuzi jana, walikuwa na sherehe ya kufungua kumaliza huko inaitwa ya mafundi. Sasa hawakuweza kukuja. Anake acio 10. Ndacoka machine ciao twi nacio. Tumahe machine grinder, nguo cia gwikira na tumahe mbeca. Mathie makambiririe wira Devi Oyagi. Nani anaweza penda kujua welding hapo? Nani anaweza penda kosi ya welding? Haya, ngojeni madege basi mkuwe pilot. Amen. Na Murage ni wega. Nidona mukuhe guku. Eko Grace mukuhe. Akabi mukuhe. Kaya ima. Ameenda wapi Grace? Riu akiuma na gwenda akumuhoera wira he Murage. Aire tukaune karite thina muno Murage. Nene weka ire tukau. Ugatware kwi Murage. Murage ona kafoka he wira wa guthambagia kuu mena andu a Wainaina. Kana gubanga ite ku kaire tukaune karite thina muno. She was about to end up in depression. Na tiga kauma. Na nigode mwera ruine aina athi. Na nie ne gubangite ore ndi muonire hano na Murage oka ndanyitithania wa. Waya. No ne jone tukubanga nawe. Kaire tukautu. Ono kodo na na ndora muthomete sales ni mugona ndungu no we okuonwo nigetha ona tukimatwara kwa Murage tutikamatware to ne JCM tumatware to ne andu mathomeire kana tiguo tiguo tumatware to ne andu mathomeire. Asante sana Murage na ne njui ne tuguthie handu after this twaragie tiguo Ngai akurathime na riu ukinderie ona eno ona kurura uria gwakurehe iguru. Praise the name of the Lord. Si hapo ni pazuri. Amen. Ndio niwaletee neno la Mungu. Nilikuwa nimesema Murage atasalimiana. Ningependa kuwashukuru wote, watu wote kwa sababu ya wale walitupeleka Kangema. Tulikuwa Kangema on Friday na tukawa na wakati mwema. Kina mama walioenda pale. Hebu kama ulikuwa Kangema simama. It is also always good to celebrate people and to appreciate them. Kama ulikuwa Kangema simama. Hebu pigieni hawa watu makofi mazuri. Hao watu na kikundi kingine cha wamama ambacho hakiko hapa leo, kuna mahali walikuwa wameenda, walinijulisha. Tulienda na tukatawaza pasta wetu. Kanisa letu la Kangema ni kanisa maridadi sana na tukarudi. Wale pia tulikuwa nao Githurai on Tuesday. Kama ulikuwa na sisi Githurai on Tuesday, hebu simama. Kama ulikuwa Githurai na sisi, if you were in Githurai on Tuesday, simama pia. Hebu pigieni hawa watu makofi mazuri. You know, the spirit of compassion imetusaidia sana. Thegio muno wa Irogo ashiko thegio wa Wagatifa. Ni tondu wa wira uria mwarutire kuruga kuu kumenyerera atumia aria twari kurora andigwa na andu aria mojetio ni nduthi. Mulifanya kazi mzuri. Mofa, asante kwa sababu ya kutuma timu yako. I am so happy. Ngai witu aro murathima na Ngai witu
amwike maundu mega na muthie na mbere na ngoro iyo ya kuiguanagira tha na Ngai witu ni ari murathimaga. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo leo niko na furaha sana kwa sababu ya maombi yenu mazuri. Mira kanitha yao na agora mutharaba wa JCM nekira muthuri uyu wetagwo Murage, na Murage ni muthuri mwega, na Murage ri ukima mucii era mukagu arore ka we complete si Murage ni mzee mzuri, Murage ni muthuri mwega, ani nyendete mwanake uyu muno. Ithu mutio ni nyendete Murage, na Murage ni tugukuhoera Ngai muno nigetha aguteithie urugame na wihande. Na ndirokite gwaku kambuni na ndirakwira na tukihoya mahoya kiria we urabatara Ngai akwehererie, no andu makurigiceirie metuaga ni arata no mayuirwo ni wiru muno, na muceraga nao na murianagira nao, no ngoro-ini matikuonagia, no ngoro-ini ni maturagwo muno, no riu hau urathire hau Ngai ni agukugacirithia ho. And believe me, na tondu natuire matua ma anjirire njuge twari na Wainaina etigo Wainaina Murage aranjirire agatira kanitha ringi, na aranjira onake ni ona mahitia make, na ndiramwira mwana uria wetagwo the prodigal son, mahitia matiari make, mahitia mari gwitigithukania na the source. Na noe mundu uyu Ngai amurathimire maguta-ini o mariku amagirire o gatundu uyu itana iria ciothe ikomagirwo kwa Miriam ni mundu warehire, na niwe wanjuririe ingika atia ndathimwo, ngimwira thio cerere mutumia wa ndigwa. Ndio nigo twarikagia nyumba ya Miriam, akirehe itanda ciothe cia goro muno, na Ngai witu akimurathima. Murage tondu Ngai ni akwendete, Ngai arogiria tu ndukone uru, na agikona uru mbere yaku agakuhitha, acoke tu aguteithie ona kaba wikare we wika no ture we murathime. Praise the name of the Lord. Kana tiguo thi mundu ti mundu mwega tageithia andu aya no here muri andu ega njitagwo Murage. Kindu kimwe nguga gucoka o gatundu njuge Bishop augire nduke ni gathiruka bururi wothe, na ndina witukio ni kathiruka bururi wothe. Ni njui auma Ruraya ni aguka kumuonia na ni aguka kuhingura kioneki kiria muonete kuma December mweri 18 twagire na ni twahirirwo ni nduka itu, no kuhirwo ndikoragwo njitikitie guthiranie. Thaici turaria nduka iyo na ni thiru na ina stoko, factory itu ni thiru na ina stoko, haria thutha wa Nibs College, a big shop. HQ itu iria gusupplyira county ciothe 47 gutiri mundu mataukuona nduka gwikinya December. We uri Mombasa, we Mombasa Road, we winyanyukie iburi handu hothe niki tondu twathondekire HQ itu na ithondeketwo ni andu mari guku. He Brayo ni we uraitaga mahiga, he DV wa Metals na anake ake aria mabundithagio ni muthe nio makite factory iyo, he na aria mekite thitima guku no mekirire ku a cleaning wa gutheria after nduka iyo yathira arehirwo no Bishop. Thaici turugamite kiria ngumwira Gen Z ni muroria wira na mukenda wira muno, no mistake ni muratera andu chance aria mabatie wira. Ta thaici ndires andu makiria ma 50 kana 70, no turaoka tukamuoya mugatera andike marari na chance ya kuona wira mabatie wira. Riria ukuria wira tondu tukuheana kahinda kau urie wira ukimenyaga ni ubatie wira, nigetha ndugatere chance mundu ubatie wira. Tubatie andu a sales, akoni uthomeire sales na wi kanitha ka JCM ni nyu tukwamba kwe period na bemwe
Bishop woka tukanira chance ciothe iria twina cio cia wira makiria mandu 100 acoka tumwite muke murie na muke na marua kindu kiria uthomeire na Ngai ni aguturathima Bishop bacoka ntukwa nituraririe na Murage nilikuwa kwake kwa ofisi na Mungu amembariki na ofisi maridadi sana. Nilikuwa kwake na tukaongea na Murage na nikamwambia anichukulie vijana 50 aria mangienda guthomera guturaita na riria makarikia nie ndimagurire tools o mundu athie agaturagira haria kwenda agithia hau ndirabangire wega na Murage aranjira every 3 months arioyaga andu 10 marikia tukamahe certificate magathi na githia hau ti hega anake akwa agucinirira Devi thengio aria mwe tuthomithagia kanitha eno macinirire mararikeirie kothi yao kwa Murage aretikira wira marute wira nake na riu anake acio wona ndacoka nitukumahe macini ciao cia welding na tumahe capital mathie magacinagirire ta andu aria yake si hapo ni pazuri wapo wapi hao vijana hebu wasimame hao vijana wako wapi they were 10 wanakuwa ni vijana 10 wale tulisomesha welding ate ugana hinya turare na gasherehe kuu matina hota gukira Murage aliwapea mbuzi jana walikuwa na sherehe ya kufungua kumaliza huko inaitwa ya mafundi sasa hawakuweza kukuja anake acio 10 ndacoka machine ciao twi nacio tumahe machine grinder nguo cia gwikira na tumahe mbeca mathie makambiririe wira Devi oyagi nani anaweza penda kujua welding hapo nani anaweza penda course ya welding haya ngojeni madege basi mkuwe pilot amen na Murage ni wega nidona mukuhe guku eko Grace mukuhe akabi mukuhe kaya ima ameenda wapi Grace riu akiuma na ngoda akumuhoera wira he Murage aire tukaune karite thina muno Murage nene weka ire tukau ugatware kwi Murage ona kafoka he wira wa guthambagia kuu mena andu awainaina kana gubanga iteku kaire tukaune karite thina muno she was about to end up in depression na tiga kauma na niguo ndimwira riu aina athi na nie ni ngubangite orira ndimuonire hana na Murage oka ndanyitithania waya no ne jone tukubanga nawe kaire tukautu ona kodo na na ndora muthomete sales ni mugona ndungu no we okuonwo nigetha ona tukimatwara kwa Murage tutikamatware to ne JCM tumatware to ne andu mathomeire kana tiguo tiguo tumatware to ne andu mathomeire asante sana Murage na ne njui ne tuguthie handu after this twaragia tiguo Ngai akurathime na riu ukinderie ona eno na kurura uria gwa kurehe iguru praise the name of the Lord si hapo ni pazuri amen ndio niwaletee neno la Mungu nilikuwa nimesema Murage atasalimiana ningependa kuwashukuru wote watu wote kwa sababu ya wale walitupeleka Kangema tulikuwa Kangema on Friday na tukawa na wakati mwema kina mama walioenda pale hebu kama ulikuwa Kangema simama it is also always good to celebrate people and to appreciate them kama ulikuwa Kangema simama hebu pigieni hawa watu makofi mazuri hao watu na kikundi kingine cha wamama ambacho hakiko hapa leo kuna mahali walikuwa wameenda walinijulisha tulienda na tukatawaza pasta wetu kanisa letu la Kangema ni kanisa maridadi sana na tukarudi wale pia tulikuwa nao Githurai on Tuesday kama ulikuwa na sisi Githurai on Tuesday hebu simama kama ulikuwa Githurai na sisi if you were in Githurai on Tuesday simama pia hebu pigieni hawa watu makofi mazuri you know the spirit of compassion imetusaidia sana thengio muno wa Irungu ashiko thengio wa Gatiba ni tondu wa wira uria mwarutire kuruga kuu kumenyerera atumia aria twari kurora andigwa na andu aria mojetio ni nduthi
Mulifanya kazi mzuri. Mofa, asante kwa sababu ya kutuma timu yako. I am so happy. Ngai witu aro murathima na Ngai witu amweke maundu mega na muthie na mbere na ngoro iyo ya kuiguanagira tha na Ngai witu ni ari murathimaga. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo leo niko na furaha sana kwa sababu ya maombi yenu mazuri. Mira kanitha yao na agora mutharaba wa JCM nekira. Muthuri uyu wetagwo Murage. Na Murage ni muthuri mwega. Na Murage ri ukima mucii era mukagu arore ka we complete. Si Murage ni mzee mzuri. Murage ni muthuri mwega. Ani nyendete mwanake uyu muno. Ithu mutio ni nyendete Murage. Na Murage ni tugukuhoera Ngai muno nigetha aguteithio rugame na wihande. Na ndirokite gwaku kambuni na ndirakwira na tukihoya mahoya kiria we urabatara Ngai akwehereria. No andu makurigiceirie metuaga ni arata no mayuirwo ni wiru muno. Na muceraga nao na murianagira nao no ngoro-ini matikuonagia no ngoro-ini ni maturagwo muno. No riu hau urathire hau Ngai ni agukugacirithia ho. And believe me, na tondu natuire matua ma anjirire njuge twari na Wainaina etigo Wainaina Murage anjirire agatira kanitha ringi na aranjira onake ni ona mahitia make na ndiramwira mwana uria wetagwo the prodigal son mahitia matiari make mahitia mari gwitigithukania na the source. Na noe mundu uyu Ngai amurathimire maguta-ini o mariku amagerire o gatundu uyu itana iria ciothe ikomagirwo kwa Miriam ni mundu warehire na niwe wanjuririe ingika atia ndathimo ngimwira thio cerere mutumia wa ndigwa ndio nigo twarikagia nyumba ya Miriam akirehe itanda ciothe cia goro muno na Ngai witu akimurathima. Murage tondu Ngai ni akwendete Ngai arogiria tu ndukone uru na agikona uru mbere yaku agakuhitha acoke tu aguteithio na kaba wikare we wika no ture we murathime. Praise the name of the Lord. Kana tiguo thi mundu ti mundu mwega tageithia andu aya no here muri andu ega njitagwo Murage kindu kimwe nguga gucoka o gatundu njuge Bishop augire nduke ni gathiruka bururi wothe na ndina witukio ni ka thiruka bururi wothe. Ni njui auma Ruraya ni aguka kumuonia na ni aguka kuhingura kioneki kiria muonete kuma December mweri 18 twagire na ni twahirirwo ni nduka itu no kuhirwo ndikoragwo njitikitie guthiranie. Thaici turaria nduka iyo na ni thiru na ina stoko. Factory itu ni thiru na ina stoko haria thutha wa Nibs College, a big shop. HQ itu iria gusupplyira county ciothe 47 gutiri mundu mataukuona nduka gwikinya December. We uri Mombasa, we Mombasa Road, we winyanyukie ivuri handu hothe niki tondu twathondekire HQ itu na ithondeketwo ni andu mari guku. He Brayo ni we uraitaga mahiga, he DV wa Metals na anake ake aria mabundithagio ni muthe nio makite factory iyo. He na aria mekite thitima guku no mekirire ku a cleaning wa gutheria after nduka iyo yathira arehirwo no Bishop. Thaici turugamite kiria ngumwira Gen Z ni muroria wira na mukenda wira muno. No mistake ni muratera andu chance aria mabatie wira. Ta thaici ndires andu makiria ma 50 kana 70 no turaoka tukamuoya mugatera andike marari na chance ya kuona wira mabatie wira. Riria ukuria wira tondu tukuheana kahinda kau urie wira ukimenyaga ni ubatie wira nigetha ndugatere chance mundu ubatie wira.
fatia dwa sales akoni uthomeire sales na wi kanitha ka JCM ni nyuto kwa bakwe priority na bemwe Bishop Woka tukanira chance ciothe iria twina cio cia wira makiria mandu 100 acoka tumwite muke murie na muke na marua kindu kiria uthomeire na Ngai ni aguturathima Bishop bacoka ntukwa nituraririe na Murage nilikuwa kwake kwa ofisi na Mungu amembariki na ofisi maridadi sana. Nilikuwa kwake na tukaongea na Murage na nikamwambia anichukulie vijana 50 aria mangienda guthomera guturaita na riria makarikia nie ndimagurire tools o mundu athie agaturagira haria kwenda agithia hau ndirabangire wega na Murage aranjira every 3 months arioyaga andu 10 marikia tukamahe certificate magathi na githia hau ti hega anake akwa agucinirira Devi thengio aria mwe tuthomithagia kanitha eno macinirire mararikeirie kothi yao kwa Murage aretikira wira marute wira nake na riu anake acio wona ndacoka nitukumahe macini ciao cia welding na tumahe capital mathie magacinagirire ta andu aria yake si hapo ni pazuri wapo wapi hao vijana hebu wasimame hao vijana wako wapi they were 10 wanakuwa ni vijana 10 wale tulisomesha welding ate ugana hinya turare na gasherehe kuu matina hota gukira Murage aliwapea mbuzi jana walikuwa na sherehe ya kufungua kumaliza huko inaitwa ya mafundi sasa hawakuweza kukuja anake acio 10 ndacoka machine ciao twi nacio tumahe machine grinder nguo cia gwikira na tumahe mbeca mathie makambiririe wira Devi oyagi nani anaweza penda kujua welding hapo nani anaweza penda course ya welding haya ngojeni madege basi mkuwe pilot amen na Murage ni wega nidona mukuhe guku eko Grace mukuhe akabi mukuhe kaya wima ameenda wapi Grace riu akiuma na ngoda akumuhoera wira he Murage aire tukaune karite thina muno Murage nene weka ire tukau ugatware kwi Murage ona kaboka he wira wa guthambagia kuu mena andu awainaina kana gubangaga iteku kaire tukaune karite thina muno she was about to end up in depression na tiga kauma na niguo ndimwira ruine aina athi na nie ni ngubangite orira ndimuonire hana na Murage oka ndanyitithania waya no ne joni tukubanga nawe kaire tukautu ono kodo na na ndora muthomete sales ni mugona ndungu no yo kuonwo nigetha na tukimatwara kwa Murage tutikamatware tone ya JCM tumatware tone andu mathomeire kana tiguo tiguo tumatware tone andu mathomeire asante sana Murage na nejui netuguthie handu after this twaragie tiguo Ngai akurathime na riu ukinderie ona eno na kurura uria gwakurehe iguru praise the name of the Lord si hapo ni pazuri amen ndio niwaletee neno la Mungu nilikuwa nimesema Murage atasalimiana ningependa kuwashukuru wote watu wote kwa sababu ya wale walitupeleka Kangema tulikuwa Kangema on Friday na tukawa na wakati mwema kina mama walioenda pale hebu kama ulikuwa Kangema simama it is also always good to celebrate people and to appreciate them kama ulikuwa Kangema simama hebu pigieni hawa watu makofi mazuri hao watu na kikundi kingine cha wamama ambacho hakiko hapa leo kuna mahali walikuwa wameenda walinijulisha tulienda na tukatawaza pasta wetu kanisa letu la Kangema ni kanisa maridadi sana na tukarudi wale pia tulikuwa nao Githurai on Tuesday kama ulikuwa na sisi Githurai on Tuesday hebu simama kama ulikuwa Githurai na sisi if you were in Githurai on Tuesday simama pia hebu pigieni hawa watu makofi mazuri you know the spirit of compassion imetusaidia sana thengio muno wa Irungu ashiko thengio wa Gatiba
ni tondu wa wira uria mwarutire kuruga kuu kumenyerera atumia aria twari kurora andigwa na andu aria mojetio ni nduthi. Mulifanya kazi mzuri. Mofa, asante kwa sababu ya kutuma timu yako. I am so happy. Ngai witu aro murathima na Ngai witu amwike maundu mega na muthie na mbere na ngoro iyo ya kuiguanagira tha na Ngai witu ni ari murathimaga. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo leo niko na furaha sana kwa sababu ya maombi yenu mazuri. Mira kanitha yao na agora mutharaba wa JCM nekira. Muthuri uyu wetagwo Murage. Na Murage ni muthuri mwega. Na Murage ri ukima mucii era mukagu arore ka we complete. Si Murage ni mzee mzuri. Murage ni muthuri mwega. Ani nyendete mwanake uyu muno. Ithu mutio ni nyendete Murage. Na Murage ni tugukuhoera Ngai muno nigetha aguteithio rugame na wihande. Na ndirokite gwaku kambuni na ndirakwira na tukihoya mahoya kiria we urabatara Ngai akwehererie. No andu makurigiceirie metuaga ni arata no mayuirwo ni wiru muno. Na muceraga nao na murianagira nao no ngoro-ini matikuonagia no ngoro-ini ni maturagwo muno. No riu hau urathire hau Ngai ni agukugacirithia ho. And believe me, na tondu natuire matua ma anjirire njuge twari na Wainaina etigo Wainaina Murage anjirire agatira kanitha ringi na aranjira onake ni ona mahitia make na ndiramwira mwana uria wetagwo the prodigal son mahitia matiari make mahitia mari gwitigithukania na the source. Na noe mundu uyu Ngai amurathimire maguta-ini o mariku amagirire o gatundu uyu itana iria ciothe ikomagirwo kwa Miriam ni mundu warehire na niwe wanjuririe ingika atia ndathimo ngimwira thio cerere mutumia wa ndigwa ndio nigo twarikagia nyumba ya Miriam akirehe itanda ciothe cia goro muno na Ngai witu akimurathima. Murage tondu Ngai ni akwendete Ngai arogiria tu ndukone uru na agikona uru mbere yaku agakuhitha acoke tu aguteithio na kaba wikare we wika no ture we murathime. Praise the name of the Lord. Kana tiguo thi mundu ti mundu mwega tageithia andu aya no here muri andu ega jitagwo Murage kindu kimwe nguga gucoka o gatundu njuge Bishop augire nduke ni gathiruka bururi wothe na ndina witukio ni ka thiruka bururi wothe. Ni njui auma Ruraya ni aguka kumuonia na ni aguka kuhingura kioneki kiria muonete kuma December mweri 18 twagire na ni twahirirwo ni nduka itu no kuhirwo ndikoragwo njitikitie guthiranie. Thaici turaria nduka iyo na ni thiru na ina stoko. Factory itu ni thiru na ina stoko haria thutha wa Nibs College, a big shop. HQ itu iria gusupplyira county ciothe 47 gutiri mundu mataukuona nduka gwikinya December. We uri Mombasa, we Mombasa Road, we winyanyukie ivuri handu hothe niki tondu twathondekire HQ itu na ithondeketwo ni andu mari guku. He Brayo ni we uraitaga mahiga, he DV wa Metals na anake ake aria mabundithagio ni muthe nio makite factory iyo. He na aria mekite thitima guku no mekirire ku a cleaning wa gutheria after nduka iyo yathira arehirwo no Bishop. Thaici turugamite kiria ngumwira Gen Z ni muroria wira na mukenda wira muno. No mistake ni muratera andu chance aria mabatie wira. Ta thaici ndires andu makiria ma 50 kana 70 no turaoka tukamuoya mugatera andike marari na chance ya kuona wira mabatie wira riria ukuria wira tondu tukuheana kahinda kau
urie wira ukimenyaga ni ubatie wira nigetha ndugatere chance mundu ubatie wira tubatie andu a sales akoni uthomeire sales na wi kanitha ka JCM ni nyu tukwamba kwe priority namba 1 Bishop Woka tukanira chance ciothe iria twina cio cia wira makiria mandu 100 acoka tumwite muke murie na muke na marua kindu kiria uthomeire na Ngai ni aguturathima Bishop bacoka ntukwa nituraririe na Murage nilikuwa kwake kwa ofisi na Mungu amembariki na ofisi maridadi sana. Nilikuwa kwake na tukaongea na Murage na nikamwambia anichukulie vijana 50 aria mangienda guthomera guturaita na riria makarikia nie ndimagurire tools o mundu athie agaturagira haria kwenda agithia hau ndirabangire wega na Murage aranjira every 3 months arioyaga andu 10 marikia tukamahe certificate magathi na githia hau ti hega anake akwa agucinirira Devi thengio aria mwe tuthomithagia kanitha eno macinirire mararikeirie kothi yao kwa Murage aretikira wira marute wira nake na riu anake acio wona ndacoka nitukumahe macini ciao cia welding na tumahe capital mathie magacinagirire ta andu aria angi si hapo ni pazuri wapo wapi hao vijana hebu wasimame hao vijana wako wapi they were 10 wanakuwa ni vijana 10 wale tulisomesha welding ate ugana hinya turare na gasherehe kuu matina hota gukira Murage aliwapea mbuzi jana walikuwa na sherehe ya kufungua kumaliza huko inaitwa ya mafundi sasa hawakuweza kukuja anake acio 10 ndacoka machine ciao twi nacio tumahe machine grinder nguo cia gwikira na tumahe mbeca mathie makambiririe wira Devi oyagi nani anaweza penda kujua welding hapo nani anaweza penda course ya welding haya ngojeni madege basi mkuwe pilot amen na Murage ni wega nidona mukuhe guku eko Grace mukuhe akabi mukuhe kaya wima ameenda wapi Grace riu akiuma na ngoda akumuhoera wira he Murage aire tukaune karite thina muno Murage nene weka ire tukau ugatware kwi Murage ona kaboka he wira wa guthambagia kuu mena andu a Wainaina kana gubangaga iteku kaire tukaune karite thina muno she was about to end up in depression na tiga kauma na niguo ndimwira ruine aina athi na nie ni ngubangite orira ndimuonire hana na Murage oka ndanyitithania waya no ne joni tukubanga nawe kaire tukautu ono kodo na na ndora muthomete sales ni mugona ndungu no yo kuonwo nigetha ona tukimatwara kwa Murage tutikamatware tone ya JCM tumatware tone andu mathomeire kana tiguo tiguo tumatware tone andu mathomeire asante sana Murage na nejui netuguthie handu after this twaragie tiguo Ngai akurathime na riu ukinderie ona eno na kurura uria gwakurehe iguru praise the name of the Lord si hapo ni pazuri amen ndio niwaletee neno la Mungu nilikuwa nimesema Murage atasalimiana ningependa kuwashukuru wote watu wote kwa sababu ya wale walitupeleka Kangema tulikuwa Kangema on Friday na tukawa na wakati mwema kina mama walioenda pale hebu kama ulikuwa Kangema simama it is also always good to celebrate people and to appreciate them kama ulikuwa Kangema simama hebu pigieni hawa watu makofi mazuri hao watu na kikundi kingine cha wamama ambacho hakiko hapa leo kuna mahali walikuwa wameenda walinijulisha tulienda na tukatawaza pasta wetu kanisa letu la Kangema ni kanisa maridadi sana na tukarudi wale pia tulikuwa nao Githurai on Tuesday kama ulikuwa na sisi Githurai on Tuesday hebu simama kama ulikuwa Githurai na sisi if you were in Githurai on Tuesday simama pia hebu pigieni hawa watu makofi mazuri
You know, the spirit of compassion imetusaidia sana. Thengio muno wa Irungu ashiko thengio wa Gatiba. Ni tondu wa wira uria mwarutire kuruga kuu kumenyerera atumia aria twari kurora andigwa na andu aria mojetio ni nduthi. Mulifanya kazi mzuri. Mofa, asante kwa sababu ya kutuma timu yako. I am so happy. Ngai witu aro murathima na Ngai witu amwike maundu mega na muthie na mbere na ngoro iyo ya kuiguanagira tha na Ngai witu ni ari murathimaga. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo leo niko na furaha sana kwa sababu ya maombi yenu mazuri.